Khe tabok chini dada Benjamin no bo haino hambai ma yapharo tei chini takhuk dada Jackson Debbarma no bo hambai ma yapharo. Twmani hinkhe miyani simi borok tabuk swk jora chwngno help khaimani khlai tongo. Hinkhe tei tabuk le chini Tripura hani chini TSR khainai rok phaio chwngno borok breakfast rwkha, puri, tei twi, biscuit rwkha. Hinkhe bank o tongnai khoroksa Papu Debbarma bo bo haino chwngno phaio phaiwi chwngno chuba phaikha, breakfast, cream biscuit, hinkhe tai twi rok rwkha chwngno. Hinkhe ulai tabok hinkhe no TSR khainai 13 battalion ni chini borok oro Killa Twirupani borok chwngno ulai chwngno borok mai rok rwkha, ulai chwngno mai rok rwkha. Belai belai khe chini borok TSR khainai chini borokno bo phoji wngkhe tei chwngno YouTube o nugwi chwngno khar sungjagwi chwngno help khai phaimani bagwi belai belai khe hambai tei chini khorangno bo wng tai khe chwngno buini abo chwngno chubamani bagwi tei joto chini borok rokno phunukmani bagwi chini khorangno bo hambai ma yapharo. Hinkhe jotono no suri sano ang, chini khorang, hinkhe tai chini da Benjamin, hinkhe tai chini da Jackson Debbarma, hinkhe tai chini joto chwngno je chubanai borokni thani haino chwng surimung sano borokni bagwi, Jisuni aro borokni bagwi jaga wngsithung hwnwi. Hinkhe tabok aswkno. Hinkhe tabok jora chwngno medical check khainai doctor sok phaiya kho. Hambai ma rwo tei khulumung yapharo, hinkhe tei chini da Benjamin no bo haino belaino hambai tei khulumung yapharo. Chwng miya sarik 5ta ni simi oro phaimani, tabok jora chwng wait khai tongo oro medical doctor no, tabok jora phai sok phaiya. Hinkhe tabok chwng twma khainai, ta hi oro jaga o chini borok TSR rok bai malaiwi chwngno phungni diporni chwngno breakfast rok rwkha, mai rok rwkha, hinkhe belaino borokni bagwi bo hambai ma yapharo. Hinkhe tabok chwng naisinglaimani yaphuruni simi tabok swk jora baksa sao 10ta o phainai hinwi, baksa sao 11ta o, baksa sao 1ta o, tabok jora sok phaiya. 12ta kai tong. 12ta kai tongkha. Hinkhe tabok chwng twma khainai, chwng bahai khe chwng solve khainai, omo chwng nok baga thangma sina. Decide bahai khe khaisinai chini kuno plan kwrwi kha wng tongo. Hinkhe tabok chwng tabok bising kwthang kwchajak, hinkhe nokni gari bo haino saholaimani borok bo sok phailaimaya kho, jaga rok silaiya. Hinkhe tabok chwng bahai khainai kuno plan kwrwi kho, aswkno khulumkha. Chwng tabok test khaijakna nai tongo. O time hinkhe 2ta, 2:05 kakha. Tabok chwngno borok test khainai. Chwng miyani simi phaima se naisite, naisite, naisite tabok 2:05 kakha, tabok chwngno test khainai. Aswk kwdwk se chwng naisingma tongo. Chwngno 10ta, 11ta hinwi samani se aswk kwdwk se naisingma tongo. Tak jora twibo khaiya kho. Tak jora twibo chwngno khaiya kho, tak se tamo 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 se khai tongo. Hinkhe chini omo tai khaimano bo tesa test khaimano bo tesa dowi test khaini bagwi jotono bo jotono khaijago. Medical check. Medical check daiti daiti khainani bagwi doctor no bo daiti khaini khaidi khaini bagwi daiti daiti test khaini bagwi. Cheresta daiti daiti cheresta khaijadi hinwi daiti daiti test khaidi hinwi ma sao. Aswk, aswk 1:30, 1:30, 1:30 o se borok phaio, sok phaimani. Doisa se phaiya. Hwnkhe chini through tei khe tesa dowi khaka hwnkhe teibo chanai hinwi chwng borokno koijago. Mwtai test khaimano bui hachal thangnai tongo. Chwngle miyani simi se phaijak. Miya bo ma thuya kaham khe watwi ni bagwi. Tabuk se chwng watwi manjakmani bagwi pura ri rok kisi mankha se. Tei da Jackson no bo hambai ma pharwo. Tei chini chwngno chubanai chwng aswk Mizoram ni phaiwi lockdown ni bagwi gate harjaya khe Tripura police bai tongma jorao Mizoram ni police bo chwngno phaiwi help khaikha, biscuit charwkha tei tamo tamo help khaino twi rok bo help khaina bagwi borokno bo hambai ma yapharo. Tei chini khorang ni bisingtwi chwngno aswk kaham khe chwngno chubakha. Chwngno chajaknai rok phaikha, tongjaknai bo kisa watwi gwnang phano chwngno tongjaknai kisa safety khlaiwi rw phaimani bagwi belai belai khe hambai ma yapharo. Tei chwng bo nok sok phaikha, ani dol rok bo miya nok sokha, chwng khe ang kheno Omorpur Khisamara parani, hinkhe tei rok khe Mandwi, hinkhe tei tin jona tei ek jona khe Killa twi baglaini bo nok sokha. Borokni video bo soknai, recording wngnai, hinkhe tabuk chwng khoroksa khoroksa chwng video khlaiwi chwng najak tongo. Hinkhe chwngno help khaimani bagwi belai belai khe chini Khorang News no hambai ma yapharo tei chini da Jackson no bo hai hambai ma yapharo. Tei chini da Benjo no bo hambai ma yapharo, bo bo chwngno aswk help khaimani bagwi. Hinkhe mo khe ang nok sok phaiwi tabuk ani ma khe mo, ani ma khe mo tabuk kam khaiwi tongo. Hinkhe omo khe ani nok ang sok phaiwi kha, ani nok joto naidi. Omo kheno ani nok. Ang miya 10ta, horni 10ta sok phaikha. Hinkhe sok phaimani pore chwng belai belai khe chini Khorang News no belai belai khe hambai ma yapharo, plus chwng tei chini da Jackson no bo belai khe hambai ma yapharo, tei chini da Benjo no bo belai khe hambai ma yapharo, norokno belai khe hambai ma yapharo, tei chwngno chubamani bagwi norokno belai belai khe hambai. Aswkno ani kok oroni tongrwkha. Hambai ma rwo. Borokni bising chwng help mama bisingtwi ang kaham kwrwng khe nok sok phaikha tak. Ani chuchu tongo. Borokni oro tabuk chwng chuchu bai tongo, chuchu no bo haino kisa chuchu kok sadi. Tak tak sujina. Nwng borokno hambai rwdi chini khorang rokno. Chini khorang rokni hambai. Tabok ani busuk no kaham kwrwng khe no sok phaikha. Tak kaham cholilai tongo. Paila. Hambai. Do hwnkhe tei khulumung chibai tei yapharo. Tei chini khorang da Jackson Debbarma hwnkhe tei chini dada Benjamin no hambai ma yapharo. Nirokni bisingtwi kaham kwrwng khe sok phaima bagwi. Aswkno chini khorang no hambai yapharo.